Ɛn i̱ canɛ thiaŋ kɛ mal. Cɔalɛ Buɔ̱m Kuɔth Gatluak. Dɔ̱ŋ dee raan ɛ ŋa̱c bä kä Facebook, ɛn video ni ti ŋuan ŋa̱l ɛ läth kä Facebook, ti nyoth, lat ɛn latdɛ. Ko ɛn lɛ teny ni ŋuamɛ kä America. Ɛn tɛmɛn bä kä ŋuamɛ kä video mɛ latdɛ video mɛ kɛ jɛ, kɛ thok Nuääri. Kui̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi luɔcɛ ni jɛ kiɛ tëëkɛ mi latdɛ ni jɛ lɔc gaan man ni kɔn ti dɔ̱ŋ kɛn wä lɔcdiɛn. Tëëkɛ gaan mandan da̱a̱n diɔ̱k ti, gaan mandan kɛl mi di̱i̱t mi ci ruac kɛ kui̱ lat. Cɛ te ŋuɛ̈ni da̱a̱r rɛw, kiɛ diɔ̱k kuacä pekdiɛn ti dɔ̱ŋ kɛn wä lɔcdiɛn mɛ latkɛ ɛ dämandan in di̱i̱t, ɛn kulɛ ruac kɛ kui̱ lat ɛmɔ. Mɛn bekɛ thi̱n jɛnɛ. Ɛn tɛmɛ ci nɛy ben ɛ ro̱o̱l ɛmɛ, ro̱o̱l Western world kiɛ ti wec, ɛn ro̱o̱l ci cop. Ci ɛn puɔ̱nynɛ dee ku lar ɣöö cä ben kä America kuɛ kɛ ta̱a̱ run 14 ɛn mëë ba. Cä te thin ɛn tekɛ run ti, ɛn cum ni kɛn kɛ 12. Mëë cä ben ɛn guɔmɛ, cɛ ben te ti cä nɛn. Ti ka nɛn wän kä gua̱a̱th ɛn ba thin cikɛ Gambɛl ɛ kualɛ dap thin. Kiɛ rol kɔn tin bä kɔn diaal thin. Ti ka nɛn. Mɛ ci nɛ cop ɛn guɔmɛ raan duɔ knowledge ben ɛ nɛn. Ɛ knowledge ɛmɔ la ji̱ a yɔth ɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ di kam ci muɔɔri. Ɛ jɛn kula ti kɛ ɣöö la liŋ i̱ ji̱ America. Ɛ ji̱ rol ɛmɛ i̱ lat kɛn ɣöö, i̱ lat kɛn i̱ nyuɔ̱ɔ̱n Africa. Ci nɛ i̱ lan i̱ nyuɔ̱ɔ̱n dun yɛ nɛɛkɔ. La di̱n i̱ cuɔ̱m kɛ ɣöö la raan ɛ yɔth ɛ kɛ ɣöö mi guic mi ci raan ɛ nɛn ɛnɛ. Dee ŋual path kɛ jɛ, dee nöŋ ciɛ mani. Information ɛmɛ kɛ ɣöö dee ciɛ mani dee kɛ wä luäk. Mëë danɛ ni ca la lar kɛ mi ci raan wä ro̱o̱l ɛmɛ ci kä America. Dee ciɛ mani dee ro̱o̱l yɛn dee kulɛ wä tɛth. Kɛ mɛn cɛ ŋa̱c. Cikɛ yio̱w kä ro̱o̱diɛn di jiɛn kɛ kɛ wi̱i̱ wecdun tɛth kɛ kɛ. Di wecdun bä di tɛth kɛ knowledge. Ɛn ci wä jek ro̱o̱l ɛn dɔ̱diɛn ɛmɔ. Kɛ information tin kunɛ kɛ la kɛn ɛn guamɛ. Kɛn kunɛ kɛ la no̱ŋ yɛmɛ. A thuɔk dɔ̱ŋ dee raan te cuɔ̱ŋ bä kɛ wä dee lar ɛ guami ɛ kɛn guamɛ ci kɛn pɛr. Duni ɣöö cɛ dee pen ɣöö la raan ɛn ɛmɛ dee tɛnɛ. Ɛn ruac kui̱ kä lat ɛn latkɛ. Kä ɣöö dhɔl duël gɔ̱rkä, mi ci raan wä duël gɔ̱rkä. Dee raan gɔ̱r ɛ mat kɛnɛ lat. Ci kɛ ɛn Buɔ̱m Kuɔth, ɛn ɛ ruac kɔnɛ guɔ̱ɔ̱rkä. Ti ɛn ka jiök dee raan gɔ̱r mat kɛnɛ lat. Duni ɣöö cɛ dee wä lɔc, cɛ dee wä lɔcdiɛn kɛn guɔ̱ɔ̱rkä. Kɛ ɣöö raan a lar i̱, ro̱o̱l mi, mɛ ti thi̱n ɛ cɛ cɛ kɛ ro̱o̱l mɛ. Ro̱o̱l mɛ thilɛ ti latkɛ. Bä wi̱cdɛ jɔny. Bä wä kuala wä ro̱o̱l mi thilɛ mi latkɛ. Kɛn gaat buny. Kɛ ɣöö cɔl kɔn ro̱o̱dan buny. Ɛŋu la dɛɛk buny ɔ kɛ Nuääri? Kiɛ ni juɔ̱r i̱ ca̱r dɔ̱diɛn. Kä cɔl kɔn ro̱o̱dan buny. I̱ buny. Ɛ te kɔn kä Ethiopia. Cɔl kɔn rɔ kɛ kɔn gaat Ethiopia. So mi guici dämuɔɔr ɛmɔ. Ɛ gɛɛrɛ muulɛ wee pi̱i̱ kɛ ja̱a̱l i̱ yɔ ca ci duɔl gɔ̱rkä cɛ lɔ̱ŋ gua̱a̱ ca duɔl gɔ̱rkä gɛkɛ thaap bä kɛl. Cɛ muulɛ ka̱n wee lɛt wee rɔɔdɛ la rial. Namɔ ŋut dee kulɛ jiɛk thi̱n ɣöö la nɛy ɔ kɔn nɛy ti ci ben gua̱a̱m ti yɛn a gari. Duɔ̱ɔ̱rä mi bi naaw kä ka̱th in dɔ̱diɛn la nɛmɛ lɛl kɛn la nɛmɛ lɛl kɛn. Ka̱th la nɛy kɔn nɛy ti ci ben ro̱o̱l mi ti kɔn nɛnɛ. Yɛn a cua tetkun luaŋ piny ba. A thuɔ̱k gɔ̱a̱r cua gɔ̱a̱r päl kɛ ɣöö gɔ̱a̱r a thuɔ̱k, kä dup ti ŋuan dee duɔ̱ɔ̱r jek kɛ jɛ. La di̱t ni mɛn dee wä jek kä gɔ̱a̱r. Duŋni ɣöö kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ci gɔ̱a̱r kä ruaadɛ bä mi nhaakä jɛ mi kuayɛ la thuɔ̱k. Puɔ̱ny degree kä dɛn tɛ ja piny duel. Cɛ thia̱ŋ kɛ tup kä ci jɛn ɛ cɛ gɔ̱r la̱t ɛmɛ. So a thuɔ̱k mi ben a kä ruac ɛ thia̱k thia̱k ɛmɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛ gaat ɛ kɛ lɛt. Ma la̱t kɛnɛ ɣöö gɔ̱ri. Kɛ ɣöö la̱t ɛmɔ dee ji̱n luäk bä kɛ ɣöö dee ji̱ kök bok. Kamɛ li̱i̱pɛ rial dämuɔɔrɛ te kä America mɛ kɛn ɛ ben ɔ di rɔɔdu ni kök war. Kiɛ di rɔɔdu ni kök bi̱i̱. Kä dɔ̱ŋ mi kulɛ thil dämuɔɔr mi te kä America. Dee ji̱n luäk bä. Ji̱n bä ŋuamɛ bä kɛ ɣöö kɔn ŋual kuɔn, kuɛn kɛ mɛn kuey guami. Dɔ̱ŋ dee raan tekɛ run ti 12 dɔ̱ŋ cɛ te ciek cieŋ. Ɛn gat i̱ ci dap bä yiɔ bä. Kɛ ɣöö mi ci tekɛ run ti 20 wee mi nhiam kiɛ ni run 18 wä dee gan dap. Ɛn gat i̱ ci dap ɔ yɔ bɛ da̱a̱m bɛ go̱r. So mɛ la nɛ ca pɛɛri yɛ kɛ ji̱ ro̱o̱l ɛmɛ duundɛ ɣöö lat kɛn i̱ ca̱a̱tdɛ kä ɣöö ɛ cäŋ kua pa̱a̱ri yɛ bä. Luaŋ tëë luaŋ kɛ ɣöö dee raan ɛ lat bä. Duundɛ ɣöö riɛkdan in di̱i̱t kɔn ri̱c ɛmɛ. Riɛkdan in di̱i̱t ɣöö poc ja̱thin. Kä poc ci poc mi pay ben. Ɛ poc mi poc naak kɛ lat. Kɛ ɣöö ŋak kɛ wee lat in ɛ poc naak kɛ lat. Cäŋ ɛn i̱ jiök ni raan tɛ ŋuci i̱ ca wee di duɔl i̱ buth i̱ cieny ŋu ŋu ti kɛn kɛ duel mi buɔthkɛ. Dee raan wä ɛnɛ wa buth kɛ duel. Nɔmɔ ci raan dee nhɔk. Ci raan dee nhɔk. Bä yɛ lar ca̱a̱dɛ. Tëëkɛ gat maar mi cä kɔn jiök. A jiök gat maar ti̱i̱diɛn ɛ ɛn ɛ thi̱n. Kä ŋu lät imɔ ɛ i̱ thɛlɛ duɔ̱ɔ̱r. Wa i̱ gat ma lät i̱ ci mat i̱. Ɛ ca lɛ liŋ i̱ mɛ mim mɛ tɔ̱ɔ̱ŋ mɛ ŋuni. Ɛŋu ɛ cäŋ ɛ ka kiɛ di pur. Gat maar mɔ ci dun a wi̱i̱ ni kɛ mer. Ɛ jɛn wa ɛŋu cuɛ lar ɣöö dee ruël kɛ mim ɔ dɔɔr. Dɔɔr. Ɛn cɛ i̱ min thiec kɛ rial. Ɛn cɛɛr ɛmɔ mɔ kua̱r lɛ ka̱m kɔn. Ɛ ɣöö duŋ mi cä jiökni gat maar ɛmɔ i̱ wër kä muktäp. Dee wee thɛl riɛk kä wa̱a̱ kä muktäp. Kɛ ɣöö ca kulɛ lar i̱ wä lätni lät tini. Ca buar kä gat maar cɛ guic i̱ ɛ buar. Kä ci buar. Kɔn mɛ län mɛ tini ɛ ro̱o̱l mɛ ca lätni ti gɔw. Ciɛ ɛn ɛ tɛm mi guic raan dee raan wee ɛn yɔ̱ŋ. Latdä ni kɛn duel tin ta̱th kɛ buny tin ta̱th kɛ kɔn kä Gambɛl. Kɛ ŋuani ta̱th buny tin ku kɔn la ta̱th thiec. Kä gaat kɔn nikä. Mɛ cɛ wä kä Adith kiɛ Gambɛl mi cɛ wä duel buny kä mi wa mi̱th kɛ kuän. La no̱ŋ kɛ nɛ kuän ram la no̱ŋ kuän. Ɛ gat mi gat dhol mi cɛ kɛ gat maar ɛ tekɛ Gambɛl. Kiɛ ni ŋuɛt Nuäär kä mi cä nɛn kä Gambɛl. Pɛrɛ ɛn gat buny kɛn ɛmɔ mi no̱ŋ ɛ kuɛn ɔ. Ɛŋu ci gat buny kɛn ɛmɔ jɛ lät, ɛŋu ci gat Nuäär kɛn ɛmɔ jɛ lät ɔ. Mi lät buɔ̱nyɛ mɛni ji̱n bä di lat, ɛ mi lät kawai mɛni ɛn bä di lat. Thilɛ nɛy dɛɛk kɔn ɛ kawai. A guɔp kä ruaadɛ la dɛɛk dam. Cɛ leny kɛ la̱t. Kä ci kawai dee lar bä la̱ny jɛ la̱t. Ɛ jɛn bä mɛni kɔn mi ci mɛ lät nɛ kɔn di thieek kɔn go̱o̱rɔ kɔn culture la culture la dɛn kɛ. La mɛn gɔaadɛ ba nööŋ. Ba mɛn jiäkdɛ ba woc. Culture dɔ̱diɛn ku kɔn la ti ji̱i̱dɛ mi latdɛ ɣöö lɛt na. Ɛ na lɛt. Ɛ jɛn tëkɛ kɛ kɛn buny mɛn in kɔn Nuäär bä dee kɔn tëkɛ kɛ. Kiɛ ɛn ram mi tekɛ Gambɛl kɛɛliw. Ci mi jiäk ɣöö com nɛ yɛ yɛn a. Ram mi mat gɔ̱a̱r. Ɛ lat a matdɛ kɛnɛ gɔ̱a̱r. A thuɔ̱k ba lar nɛy ti ŋuan ɣöö kɛ ɣöö cä nɛy ti ŋuan ɛn a cum i̱ dee na lɛt. Ba lar nɛy ti ŋuan i̱ ro̱o̱lun mi cɛ ci ro̱o̱l anɛmɛ. Thilɛ kɛ kɛ lɛt. Thilɛ kɛ. Kɛ yɔ bä wä bä kɛ nɛn kɛ lät ti kɛn thi̱n kä do̱r kɔ̱kiɛn. Mëëdan ni mɛn kual lar i̱ ta̱a̱ puɔ̱ckä kiɛ la̱t puɔ̱ckä ja̱thi̱n. Ɛn ɛ wä tiɛɛt jɛ mɛn tɛ mëë kuɛyä ɛn ta̱a̱ kɛ run 10 mi cikɛ ŋuan dɔ̱ŋ dee ka run 12. Wi̱c cɔal i̱ Kuɔr Gäŋ ɛ jɛn ɛ ciaŋ ɛ kuɛyä. Ɛn ɛ jɛn dhɔra kä Makuac wi̱i̱ Kiɛɛr bä Kuɔr Gäŋ kɛ ruël. Bä Kuɔr Gäŋ. Ɛn gua̱a̱th ci ca duel gɔ̱r kä gɛ̈k ɛ bä jiɛn. Yɔ cä jiɛn bä wä lät dhɔr cieŋ mi cɔal i̱ Abɛbɛ kiɛ Horgo ŋäc kɔn diaal dhɔr Horgo Kuɔr Gäŋ. Jɛn ɛ tok dhɔr mëëdan kiɛ tok Horgo riaŋ kɛ jɛ. Bä wä thi̱n bä lät dhɔr ciek Abɛbɛ mɛ mɛn tɛk kɔn mɛnhä. La wi̱cda yic ɛmɛ cä wee kɛ la guic ɛn dhol ɛ lak tha̱a̱nikɛ. Kä moc ɛ wi̱c deet kɛ ɣöö yɔk ɛ thiaŋ bä kulɛ jiɛɛn wi̱c dɛɛl ɛn kɛn kɛn kɛ ɣöö dak tha̱diɛn kɛ wäth deet kɛn buny kiɛ kɛ ci̱n kiɛ jiec dɛɛl. Bä kulɛ jiɛɛn kɛ jɛ ba kulɛ no̱ŋ, ba kulɛ naŋ cieŋ. Ɛn guɔmɔ rial kɛl bir ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛn a jek kɛ cäŋ. Bä lät kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw ta̱a̱ cuŋkɛ. Kɛ thiaŋ yɔ ba ka̱m rial kɛl ɛmɔ kiɛ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n lɛl kɛn a la dol kɛ ni̱n di 30. Ba ka̱m ni yio̱w di 30. Kɛ pay. Yɔ cɛ kɛ lɛ läŋ i̱ ci mari dɔ̱ŋ di rial ɛmɛ di lɛ ka̱mä. Yɔ cikɛ rɔ lɛ dol dɔ̱ŋ ci ni̱n dhiec bä kɛ lɛ thiec. Mi thɔl in wä la kɛ la lar kɛ. Bi kɛn ɛ ka̱m kɛn yio̱w rial ɛmɔ kiɛ yio̱w dhiec ɛmɔ bä kulɛ jiɛɛn kɛ kɛ. Ba ɔ ka̱m maar. Yɔ ba nup ba ɔ kɔk kɛ jɛ. Ka̱m mi yɛ nup kä mëëdan ni. Ba ɔ kɔk kɛ jɛ. Ba cam. I̱ yɔ ca duel gɔ̱rkä lɛ bä jiɛɛn bä wä jɔk kiɛɛr gua̱ ma kuac yɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Bä loc duel gɔ̱rkä dɛ. Duundɛ ɣöö kɛ kui̱ cɛɛt kä nɛmɛ mëëdan la cɔl kä Kadam Buny. Ba cɔl Kadam Buny. Kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lo̱k kɔn ram mi lɛt. Mɛ ca gat i̱ tɔ dee nɛn inɛ lɛt ɛn ɛnɛ. Bi liŋ ni ɣa̱c i̱ gat i̱ thaal luk mi ti wi̱i̱ car. Ɛ Kadam Buny in gat ɛmɔ. Kɛ yɔ ci wä dee wi̱c. Bi dee, bi ɣɔk bi kɛ yɛn. Bi ɣɔk bi wä kɔɔr ɣɔk bi ɣɔk bi kɛ wä yɛn. Kä bi dee ɣɔk bi kɛ yɛn mi kɛn i̱ di̱t ɛ kɛn i̱ wä kɔɔr ɣɔk tin di̱t ɛ kɛn i̱ luäŋ. Bi dee bi kɛ yɛn. Ŋäc kɔn diaal mëëdan. Mi yaŋ mi cɛ luäth. La yi bi na dua̱c kɛ kä cia mi̱th kɛ cak. La yɛ din kuän bi yɛn ni piny. Mi cak kɛn kɛ dua̱c. So kɔn rol, kɔn nɛy tete lɔcda la jath. Kɛ ɣöö yɔɔ ci nɛy yɛ kulɛ moc kɛ information mi dee yɛ kulɛ luäk. Bi kulɛ wä teni ɣöö a jɛ ruac ji̱ America, a jɛ ruac ji̱ Australia, a jɛ ruac ji̱ Canada. Kä kulɛ ilɛ moc ni yɛ muc in ci nɛy guic kä ɣöö a jɛn kathä dee kɔn naŋ nhial. Kɔn nɛ do̱r cɔal i̱ Nuääri mɔ a can do̱r kɔ̱kiɛn tin cɛŋ Gambɛl dee la ti kɔn piny. Kä mɛn ti kɔn piny kɛ jɛ ɛ kui̱ kɛ ɣöö ram mi ci dee ca kɔn cikɛ ruac ɛ lat ɛmɔ dɔ̱ŋ bɛ wä te ram mi kɛn ɛ wä lɔɔcdɛ. Ca na lec in dee kɔn kulɛ naŋ nhiam kä kath in dɔ̱diɛn. Ca nhɔk. Kä jɛn nɔmɔ ɛ jɛn bi kɔn kulɛ jiɛc ɔ gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n mɛ dee kɔn kulɛ naŋ nhiam. Ci Gambɛl in daan mi lät ji̱kɛ. Wi̱c car dan mɛ wä thi̱n a nath la dolɔ ni cɛ. Ci ka wac kɔn wä Gambɛl cɛ rɔɔdɛ thiec, cɛ na thiec. Ci duɔ̱ɔ̱r nɛy ti ŋui̱c na ŋuan na wi̱c car cikɛ lɛt. Lɛt mi la go̱o̱r kɛ ni jɛ tet. Mëë danɛ nɛ kɛ thok buny mi wär wär kä mi can ŋäc ɛ gɔaa jɛn ɔ siralɛ, siralɛ. Cɛ jiɛn kɛ run waŋ. Siralɛ bä buɔ̱ny thiec. Kuäär gäŋ. Cua lɛt. Mɛmɛ ci Kuɔth bɛ luäk cɛ ben te duɔ̱ɔ̱m bä kɛ ɣä kä America. Kɛn te lat dee tekɛ ɛ kuɛyä ɛ cɛ rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ jɛ kiɛ cɛ lat dee tekɛ. Ɛ jɛn mɛn ni cien tɛɛ. Ɛ jɛn tikɛ ɛ jɛn ŋuɔ̱n ni thi̱n. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr. So lɛn ɛ yɛ ɣöö gaan maarɛ yɛn mi ci raan la buk dak kuɛn kä lätdä. Raan la buk dak kuɛn kä bɛ wee dɔ̱ŋ dee la tem mi wi̱i̱ kuany. Cɛ bia buk kä rɔaadɛ. I̱ jɛn muktäp, jɛn muktäp kɛl cɛ lɔcdan cɛ yieny ni jɛ thi̱n. I̱ jɛn muktäp, i̱ jɛn ɣöö bä gɔ̱a̱r. Ɛŋu thilɛ gat ilɛl nyɛ gaath gɔ̱rɔ. I̱ jɛn muktäp, a i̱ jɛn gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r a kuɔ lar yɛ, ci jɛn gɔ̱a̱r kɛl kä rɔaadɛ. I̱ jɛn muktäp, i̱ jɛn bi naath thi̱n, i̱ jɛn ba yio̱w ɛ tha̱a̱ny. Yio̱w ti tha̱a̱ny kɛ ti thil lät. Ɛ ɣöö ŋi̱i̱c ci rɔ jiɛni wi̱i̱ kaat pur, nɔmɔ run bɛ ben wä luäk. Ba plan ɛn dɔ̱diɛn. Cä guɔ̱ɔ̱r kä jiök, ɛn guɔ̱ɔ̱r ka jiök ɛ raan te plan A, plan B, plan D. Ɛ wä kä Z. Kiɛ Z ɛ yɛn a lar. Ɛ raan te plan i̱ diaal. Kɛ ɣöö plan ɛmɛ mi wee to̱o̱l, bi plan ɛ, bi wä kä plan B. Plan A mi wee to̱o̱l, bi wä kä plan B. Plan B mi wee to̱o̱l, bi wä kä C. Ɛ wä kä letter tin kɔ̱kiɛn. A ɣöö lat kɛ ɣöö lɛ na ɣöö cuɔm kɛ yiëë dee yɛn te ɛ raan car ɣöö. Okay. Ɛ dee lat jɛ kɛ di. Dee lɛli di tɔ̱tɔ̱ kɛn dee thiec na. Dɔ̱ŋ dee cikɛ ɛn ca lar i̱ Gambɛl mɔ tëëkɛ ti ŋuan ti cä ku invest in ɛlɔ. But ɛ kɛn ɛ to̱l. Kä mɛ la to̱l kɛ kɛ. Ɛ kui̱ kä ɣöö lat mi kɛn a rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ. Kɛn rɔ ŋi̱eec kɛ Nyagaath ni Nyagaath bä di rɔ wä ŋi̱eec di lo̱ wä kä thuk ŋa̱k ɛmɔ bi lo̱ wä nyuuth thi̱n. Nɔmɔ yɔ ɛn ci wä ŋa̱c kä ŋa̱k ɛmɔ. Di ben kɛ jɛ kä gan mɔɔr ɛ cɛ tem mi cɛ wä ŋa̱c ɛnɛnɛ. Ɔ ŋu ci wä ŋa̱c ɛ nɛmɛ ca ŋa̱c ɛnɛ ɛ cɛ kok biɛyni ca ŋa̱c ɛnɛ. Inɔ. So rolä lɛni na. America ci nɛy ben thi̱n ɔ. America kua ben a ree ben kiɛ rolä dɔ̱diɛn ci wä thi̱n kua ree ben knowledge tɔ. Mi ci raan yɛ com kɔn ɛ nɛy com ni yɛ kɛ mɛn ci nɛy nɛn guam. Ɛn dee com ni na kɛ mɛn cɛ nɛn kä gaat buny thi̱n kuth lɛ cieŋ kɛ yɛ. Ɛ na ci poc lätni a palkɛ ɣöö bä poc a ba guic ɛ ŋa̱k ɛmɛ nɛnɛ. Kɛ yɔɔ rial ɛ wi̱i̱ jɛ wä lɛl nɛnɛ rial ci rial mi wi̱i̱ jɛ wä kɛp tet kädu. Cɛ bi lar ɣöö iɛ ai rial mɛn da̱a̱n i̱ wa jiäk ɛn kɛ ɣöö cä mim wä kuany dɔɔr kiɛ cä tɔŋ wä kuany dɔɔr. Ai mɛn da̱a̱n i̱ jiäk kɛ ɣöö cä duɔl wä buth ci rial ɛ bi lar bi rial ba mi tɔ̱c. Cä biɛl ɛ ci wä lät ɛmɛn da̱a̱n cɛ bi tekä rial. Ci rial cä biɛl ɛ cɛ bi gɛr kɛ kui̱ kä mɛn ci wä lät. Ɛn ci wä kuany ni tɔŋ bi rial bɛ ŋot ɛ mi tɔ̱c kiɛ mi yiël kiɛ biɛl ɛ tɛc jɛ mɔ. Ɛn ci wä puur yin kɛ bɛl bi rial bɛ ŋot. Cɛ biɛl ɛ bi gɛr. Rial thilɛ poc. Tëë word mi la lar kɛ Nuɔri kadam. Kadam lotdɛ ni ɣöö kä ŋäcɛ ŋa̱cɛ ɛn buɔ̱m Kuɔth ɣöö kadam. Mi ka̱n ni kulɛ moc duɔ̱ɔ̱r jɛn dee cɔl kadam. Cu lat mi muɔc ji̱ duɔ̱ɔ̱r thi̱n ci ji̱n kadam. Kɛ ɣöö di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca gat wä nɛn nɛ ni yɛn ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ yɛn gaat bä. Kɛ ɣöö yɔ ca yɛ wä nɛn nɛ bi ram ɛn dɔ̱diɛn wä ruac. Ha̱y ɛ kadam buny, ha̱y ɛ kadam ŋa kä muɔc kɛ ni ji̱ rial. Raan di a kadam. Dee ya dee ji̱n ɛ kadam mɛ muɔc kɛ ji̱ rial thi̱n. Kä kɔn diaal ni kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn kadam. So canɛ com mi cuɔm kɛ kɔn. Dɔ̱ŋ ram mi lɛm ni jɛn kä kɔn kiɛ ram mi kiɛ gat bä kɛ pek ni raan com mi cuɔm kɛ kɔn a kɛ kuiaŋ läni gɔɛ jɛ mi gɔaa lo̱. Ɛn ɛmɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ca liŋ kɛ ɣöö ba ciaŋ läni kɛ ɣöö a raan lät kä raan mat ɣöö bɛ wä gɔ̱a̱r kä bɛ lät gɔaaɛ. Ciɛn ɛn tɛm mi ci gat kä America mɛ mi ta gat dee gat ɛ jiök ji̱n ɛ mi tëëkɛ mi nhɔk lɔcdi jɛ. Tëë thi̱n ɛnɔmɔ wä läni kɛ ɣöö bi rɔɔdu kulɛ ŋi̱eec. Ɛ wä wä nhiam. Nɔmɔ ŋa̱c jɛ ci video dɛ cɛ wä nhiam lo̱ŋ. Duundɛ ɣöö nɔmɔ jɛn ɛ com kä mɛn cä liŋ kä gaan mani kɔn da̱a̱n diɔ̱k tin ci ruac kɛ kui̱ lat ɛmɔ ci mi jiɛɛk. So lat ɛn ɣöö kɔn lat ci mi jiɛɛk ɣöö lat kɛ raan com raan wecdiɛn ɣöö lɛni. Ɛn i̱ jɛn ɛn i̱ banɛ tɛmal.